Isa. Isa pa. Isa pa. Isa pa. Picture muna, picture. Picture daw, picture. Ganun muna, ganun Tunog muna muna. daw, tunog. Ayaw na. Yung ganun, tumutunog. Yung gumana. Ikaw daw. Sapay na, sapa. Sapa. Ganun, no? Ganun, no? Sapa. Sapa. Eh, ang ingay niya naman. Sapa. Sapa. Huwag maingay. Sapa. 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 Sapa, sapa, sapa. Dingan Paano daw sound ng cat? Paano daw yung cat? Eh, yung dog daw, yung dog. Paano yung dog? Ow, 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 ow. No, ayaw niya doon. Ano daw? Eh, paano daw yung pig? Yung gano'n. Gano'n na. Pig, pig, pig. Yung gano'n. Yung gano'n. Eh, yung dog. Ow! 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 Ow, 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 ow. Ayaw niya doon. Ay, Ito Si Lex. Pig, Si Lex. pig. Yung pig naman, yung pig. Ito. Ay, yung gato na daw. Hindi na dog, hindi na yun. Hindi na. Hindi na, wala na. Eh, yung goat na lang, yung goat. Me. Yung ano? Ikaw daw. Ikaw. Yung prag daw, yung prag. Yung palaka. Kokak. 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 Ang gano'n daw, ito. Sapa, sapa, ino. Ito, ganito, ino. Ang kulit mo. Hindi na. Huwag mo kasi, huwag kasi marap. Tama na, tama na.